Saoba mande ia GR Raksamna dakgipa A·chikan bia angni photo-ko FB-o profile aro cover photo donpile kal·enga. Uara teer company-ni ripengrang, nibo A·chikskaan dake A·chikskako ong·gija dake kal·enga ripengrang, nibo ia mande mai dakgipan una bina call ka·emingna aganatoara, batesangko photo watatchina nakpilaia, aganpilaia ripengrang nibo. Mai dakgipa company iara sakgipinko tol·boke cha·na dakgipa company-sa ripengrang iade. Da·o anga na·simangna ino joljol bini phone number aro FB-o bia maike dona uko mesokatengani ripengrang ia nibo. Ian ong·aha ripengrang nibo na·simang niknok ian GR Raksam Marak ine dongipa ong·a. Ia mande dakpile mai dakgipa mandean ong·a. Iara A·chikan ong·ode A·chikskako bia dake dakna nangjachim. Aroba mikkangchiba iarang gipinrangkoba dake dakkugen. Haida ua bisong sakgipinko tol·boke cha·naba donga. Diba o photo bisongni done kal·gipade bisong ong·ja, angasa, angnasa namja ripengrang nibo indake dakenga. Haida mikkangchiba dake dakgiparang dongkua ong·ode nama ong·ja ripengrang. Gimikan ia dake dakaniko champengna. Aro nibo sakgipinni photo-ko done kal·agipade namaba ong·ja ripengrang ne. Anga da·o dakpile angni gisikrangoba dakpile sa·dikani ong·aha iade. Anga iko nikaba nikjachim, angni ripengskasa nike angna iko watatpila ripengrang. Ari dakpile duk ong·aha iako nike. Maina bisongan indake sakgipinni photo-rangko done kal·enga. Iade namaba ong·ja ripengrang mo. Gimikan iakode dake dakna nangja. A·chikska ong·e, A·chikskako dake dakode namaba ong·ja.